Бүгүн кэлбит күрэхтэһии кыттааччылара, спорду таптааччылар, бастатан туран, эһигини барыгытын бу бүгүн биһиги спортсменнар, физкультура отраслыгар үлэлиир дьоннор ытык-мааны үөрүүлээх бырааһынньыкпытынан итиитик истинник физическэй культураҕа уонна министерство аатыттан эҕэрдэлиибин кэлиилэр. Бу сүрдээх оттон этиэхпин баҕарабын биһиэхэ бу традиционнай ытыы сайдан эрэр. Хас биирдии оттон тюрк омуктарга тюрк эрэ омуктарга буолар кулай. Туох баар омукка барытыгар бэйэлэрэ национальнай көрүҥнэрдээхтэр. Онон тюрк омуктарга бу маннык оҕунан ытыы ута сүрдээҕин сайдан, тоҕо этэр биһиги саха омуктар холобура биһиги бу ох ытыытынан былыр биһиги төрүттэрбит оттон бултаан, алтаан, дьоннорун, сэргэлэрин иитэн, бу аһатан, бу баччааҥҥы дылы билигин саха норуота бу кэлэн олорон үлэлии, хамсыы сылдьабыт. Оннуттан бүгүн бу күрэхтэһии аһыллыытынан, традиционнай ох саа сайдыытынан барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Ол саамай үөрүүлээҕэ диэн бу маннык лукодромнар биһиэхэ оттон арыллан истиннэр. Бүгүн арыллыбыт лукодромтан элбэх биһиги бу традиционнай оҕонон ытыыр ытар спортсменнарбыт үүнэн сайдан таҕыстыннар диэн этиэхпин баар. Оннуттан ыалдьыттарга Обунна. Оннуттан барыгытыгар бу күрэхтэһии күрэхтэһиигэ оттон ким бэлэмнээх, ким күүстээх кыайдын диэн этиэхпин баарым. Махтал.